Gwyn ei byd y rhai sy'n wynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Arglwydd ein cynhaliwr a niachawdwr, plygwn gerdefron i'th gydnabod am y cyfan a wneithos der ein mwyni yn dy fab Iesu, bara'r bywyd, goleini'r byd a gwaredwr ein hyneidiau. O fyfyriog yn borthi arno, cyfoeth o gan profiad, cryfhau'n ffydd, glanhau'n calonau a sancteiddia'n haddoliad. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Medda Iesu, my fi yw'r bara a ddisgynodd o'r nef. Ond nid hwn, medda'r Iddewon, yw Iesu fab Joseph. Yr ydyn ni'n nabod i dad a'i fam. Sut y gall e ddweud yn awr ar yw wedi disgyn o'r nef? Atebodd Iesu hwy, pidwch â grwgnach ymlith eich gilydd. Ni all neb ddod ata fi heb i'r tad am hanfonodd i ei dynnu, a byddai fi'n i atgyfodi yn y dydd olaf. Y mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi, fe gad oll ei dysgu gan ddiw. Y mae pob un a wrandawodd ar y tad ac y ddysgodd ganddo yn dod ata fi. Nid bod neb wedi gweld y tad, ac eithrior hwn sydd oddi wrth ddiw, y mae hwnnw wedi gweld y tad. Yn wir wy'n dweud wrthych, y mae gan y sawl sy'n credu fywyd tragwyddol. My fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd eich hynafied y manna yn yr anialwch, ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef, mwyn i rywun gael bwyta ohono a pheidio a marw. My fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynodd o'r nef. Caiff bwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth, a'r bara sydd gen i fi roi yw fy nghnhawd i, a'i roi a wnaf dros fywyd y byd.
ni yn y rhan hon o Sir Gyfyrddin, i ni'n hynod o falch o weld bod bacws County Stores St Clair wedi air agor i ddrysau, ar ôl bod ar gau am 7 mis o ganlyniad i'r llifogydd mawr dros y geia a gyriodd ddifrod mawr yn y bacws a'r siop. Falle bod chi wedi gweld a darllen yr hanes ar y newyddion Cymraeg yr wythnos hon. Pob lwc i'r teulu Phillips gyda'r ail agor, a rhaid dweud, mae wedi bod yn hyfryd i brynu torth dechau o Bara unwaith eto, i ni wedi gweld eisiau nhw yn fawr iawn yn yr ardal hon. Mae'r rhan fwyaf ohono ni'n gyfarwydd ac arogl hyfryd Bara ffres. I ni'n gallu cerdded heibio i facws, a chyn i ni hyd yn oed weld y Bara. Mae'r arogl yn ein denu ni ac yn deffro ryw newyn yno ni. Mae Bara yn un o'r bwydydd symlaf yn y byd, ac eto mae'n un o'r rhai pwysicaf. Ar draws gwledydd a diwylliannau, mae Bara yn cynrychioli bywyd. Mae'n arwydd o ddarpariaeth, nerth a bodlonrwydd hefyd. Mae bwrdd a Bara yno yn fwrdd sydd yn arwydd o obaith. Pan ddwedodd Iesu, mae fi yw Bara'r bywyd, doedd e ddim yn siarad yn unig am fwyd i'r corff, oedd e'n siarad am newyn dyfnaf yr enaid dynol. Mae pobl yn newynu am lot o bethau heddi. Llwyddiant, diogelwch, cariad, heddwch, ystyr, maddeuant a gobaith. Ond mae Iesu'n ein dysgu ni taw ef yn unig sy'n gallu bodloni'r newyn sydd ddyfnaf yno ni. Iesu yw'r Bara anfonwyd o'r nefoedd. Cyn i Iesu sôn amdano'i hun fel Bara'r bywyd, oedd e wedi cyflawni gwyrth fawr. Oedd e wedi bwydo miloedd o bobl gyda 5 torth o fara a 2 bysgodyn. Fe ddilynodd y dyrfa fe oherwydd eu bod nhw eisiau mwy o fara. Ond nhw'n cofio sut oedd Duw wedi darparu mana yn yr anialwch i'w hynafied. Ond fe gyfeiriodd Iesu nhw y tu hwnt i'r wyrth ac at un arhoddodd y wyrth. Fe ddywedodd e wrthyn nhw nad rhywbeth oedd gwir fara'r nefoedd, ond rhywun. Mae Bara corfforol yn ein cadw ni'n fyw am gyfnod. Mae Iesu'n rhoi bywyd sy'n para am byth. Mae'r byd yn cynnig lot o bethau sy'n addo bodlonrwydd, ond yn nhw ddim yn gallu bwydo yr hyn i ni'n alw'n enaid, yr hwn sydd yn rhan ganolog a'r peth dwfn yma sydd yno ni. Mae cyfoeth yn gallu llenwi cyfrif banc, ond mae'n gallu gadael y galon yn wag iawn. Mae poblogrwydd yn ein hamgylchynu ni a phobl, ond eto mae'n gallu gadael ni'n unig. Mae pleser yn ein diddanu ni am foment, ond dyw e ddim yn rhoi heddwch parhaol i ni. Dychmygwch rhywun sydd ac oergell wedi gorchuddio a lluniau o brydiau bwyd blasus. Maen nhw'n edrych ar y lluniau bob dydd, maen nhw'n disgrifio'r bwyd, yn astudio resetiau, ac yn dweud wrth baw pa mor dda mae'r bwyd yn edrych. Ond pan maen nhw'n agor yr oergell, sdim byd ynddi. Smoll lluniau fwyd yn gallu cael gwared a newyn. Yn yr un ffordd, nid yw gwybod ffeithiau am Iesu yn unig. Dyw e ddim yr un fath a'i adnabod e'n bersonol. I ni'n gallu gwybod amdano, i ni'n gallu canu ymynau amdano, i ni'n gallu gwrando'r bregethau amdano. Ond dim mawn pan byddwn ni'n ei adnabod y mae'r enaid yn cael ei fwydo a'i fodloni. Dim ond Crist all o'r bywyd y gyson ni'n creu i'w dderbyn. Dyw e ddim yn ddigon gwybod fod Bara'n bodoli, mae rhaid i bobl newynog fwyta'r Bara. Gall rhywun edmygu Bara, astudio Bara, siarad am Bara. Ond oni bai bod nhw'n ei dderbyn, parhau yn newynog fydden nhw. Mae'r un peth yn wir yn ysbrydol yn dweud. Ni ddywedodd Iesu, meddyliwch am fara'r bywyd. Fe ddywedodd Iesu, mae fi yw Bara'r bywyd, deuwch ata i. Mae ffydd yn fwy na gwybod ffeithiau am Iesu. Mae'n golygu ymddiried ynddo fe a'i dderbyn i'n bywydau. Mae Crist felly yn ein gwahodd ni, mae e'n gwahodd pob enaid blinedig,
pob unaid newynog a phob un sy'n chwilio. Dewch ata fi. Nid dewch pan fyddwch chi'n berffeth. Nid dewch pan fydd gyda chi'r atebion i gyd. Na, mae fe'n gweud, yn syml, just dewch. Dewch ata i, bara'r bywyd. Mae Iesu'n cwrdd yn hangen bob dydd. Pan byddwn ni'n gweddio gweddi'r arglwydd, fel byddwn ni'n gwneud mewn ychydig funudau nawr, i ni wastad yn gweddio dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Hynny yw beth i ni'n neud i ni'n cydnabod ein dibyniaeth ar Dduw. Dyma'r unig man yn y Beibl mae'r gair beunyddiol yn ymddangos, ac ystyr y gair beunyddiol yn wreiddiol yw rasiwn. Rasiwn milwr neu geithwas. A beth yw rasiwn ond digor ar gyfer heddi yn unig? Dyro i ni heddiw felly ddigon ar gyfer ein heisiau ni heddi. Nid rhyw foethusrwydd yw bara fel arfer, mae e'n angen dyddiol, mae eisiau fanno ni bob dydd. Ac yn yr un ffordd, nid rhywun ar gyfer argyfyngen unig yw Iesu. Mae eisiau nerth arno ni bob dydd. Mae'r nom angen i ras pan byddwn ni'n methu, i ddoethinau pan byddwn ni mewn dryswch, i gysur pan byddwn ni'n dioddau, a'i bresenoldeb pan byddwn ni'n teimlo'n unig. Sma ni byth yn bita un pryd o fwyd ac yna'n dweud, s'dim angen mwy arna i nawr byth eto. Mae eisiau bwyd arno ni bob dydd, yn feunyddiol. Mae angen maith dyddiol ar ein cyrff, ac yn yr un modd, mae angen cymdeithas ddyddiol â Christ ar ein heneidiau drwy weddi, drwy'r ysgrythyr, drwy addoliad a thrwy y fuddod. Mae Iesu hefyd yn rhoi bywyd i'w rannu. Mae bara wedi fwriadu i gael ei dorri a'i rannu. Mae'r rhai sydd wedi derbyn bara'r bywyd yn cael ei galw i rannu i gariad e hefyd. I ni'n byw mewn byd sy'n llawn calonnau newynog yn ni. Pobl yn chwilio am garedigrwydd ac am drigaredd a gwirionedd a gobaith. Trwy ein geiriau, trwy ein gweithredoedd, fe allwn ni gyfeirio eraill at yr un sy'n gallu'n bodloni ni'n llwyr. Nid yw Iesu jyst yn rhoi bara, ef yw'r bara. Ef sy'n ddigon i'r galon wag, yn nerth i'r enaid blinedig, yn fyddeiant i'r pechadur ac yn obaith i'r anobeithiol. A heddi mae Crist yn ein gwahodd ni. Mae fi yw bara'r bywyd. Ni fydd newyn byth ar y sawl sy'n dod ata i. Gadewch i ni ddod ato, i dderbyn e, i rannu y fywyd a'r byd. Amen.
Gweddïwn. Fe ddewedodd Iesu hynny ddei demtiad, nid ar fara'n unig y bydd dyn fyw. Dduw dad, diolchwn i ti am bopeth da yr wyt ti 'di rhoi i ni o fwynhau, ac am i ti ddarparu ar gyfer ein holl anghenion. Madda i ni am gamddefnyddio'r bara roddais di ni. Madda i ni am ein trachwant. Madda i ni am ein pryder. A gwared ni rhag ceisio ymborth a diddanwch mewn pethau materol yn unig. Dywedodd Iesu wrth ddysgu ddisgyblion i weddio, dy roi i ni heddiw ein bara beunyddiol. Arglwydd ein Duw, diolch i ti, dy fod ti yn ein cynnal ni a'n porthi ni bob dydd. Cadw ni rhag anghofio'r rhai sy'n ewynu heddi, yr rhai sydd heb gartrefi a heb gynhaliaeth, yr rhai sy'n gorfod gwylio eu plant yn araf nychu o eisiau bwyd. Rhwy ni doesturi Iesu Grist, a phenderfyniad i rannu'n bara beunyddiol, ath blant ym mhob man sydd mewn angen heddi. Dywedodd Iesu wrth fwydo'r tyrfa newynog, my fi yw bara'r bywyd. Arglwydd ein Duw, diolch i ti am i ti roi i ni dy fab Iesu, i fod i ni yn fwyd ac yn ddiod nefol, na fydd byth yn darfod. Cadw ni bob amser yn agos ato, fel bwy eiriau grasol i fywyd hardd a'i angau drud yn faith i'n henediau. Helpa ni ymddiried ynddo, i ddilyn yn ostyngedig yn ei lwybrau, ac i dyfu'n ddisgyblion ffyddlon iddo. Dywedodd Iesu wrth rannu bara yn y swper olaf, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi er eich mwyn chwi. Dduw dad, diolchwn i ti am i Iesu roi ei hun mewn cariad ac i fudddo drosom. Am iddo ddioddef ing a gwaradwydd, am iddo wisgo coron ddrain a chodi'r groes, am iddo ddwy'n beichiau pechod ac angau, am iddo farw i fynegu ni gariad i derfyn y tad, ac o gofio i gorff yn cael ei ddryllio droson ni, drychia'n pechodau a'n hunanoldeb ninau o dad, a phlanna anon ni awydd newydd i ymgysegru iddo. Arglwydd Iesu, bara'r bywyd, gobaith ein hunediau, cliw a derbyn ein gweddiau, yn enw Iesu Grist. Y gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneled dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw nina i'n dyledwyr, ac rhaid arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.